munene wa enende yubuyasia kana nthi ya Kenya yendete na nzia nthuku maunduni ma utongoi na vala kilungu cha miongo muonza na ina yulu wathiana kiweta kana utongoi wa Kenya wendete kwinda nthi no imani unikana na kundi ya kwika ukunikili ya tifa kwana na tifa ni kana kilungu cha miongo na kenda yulu wathiana kuma Mount Kenya maina mwikio no thukumi wa serikali na cho kilungu cha miongo na itano yulu wathiana kuma elembetani ya ukamba maina mwikio na serikali ya President William Ruto otondo mwaka mweu kutuelezea ya kweka ukunikili ya tifa ni kana utalo munene wa nthi measia kana nthi ya Kenya yendete ngaliko nthuku na vala kilungu cha miongo muonza na ina yulu wathiana kiweta kana President William Ruto atongoesie nthi na nacho kilungu cha 14 yulu wathiana kiasia kana nthi ya Kenya yendete nesa tifa iweta kana kilungu cha miongo muonza na ile yulu wathiana cha nthi kiweta kana kina mwikio no thukumi wa mbunge nene nacho kilungu cha miongo thanthatu na kenda yulu wathiana chene nthi meweta kana maina mwikio no thukumi wa muvia wa polisi kilungu cha miongo thanthatu na nyanya yulu wathiana nacho kiweta kana kina mwikio na uthukumi wa President William Ruto vala kilungu cha miongo thanthatu na muonza yulu wathiana nacho kiweta kana kina mwikio no thukumi wa utongoi wa magavana utalo munene wa nthi kumelembetani ya Mount Kenya na ukamba na maina mwikio na serikali na vala kilungu cha miongo muonza na nyanya yulu wathiana cha nthi kumelembetani ya Western mewete kana tamate na mwikio na serikali ndandau na kilungu cha miongo muonza na thanthatu yulu wathiana kumelembetani ya Ilovi meiweta kana serikali ni valukite tifa ni ende anaweta kana kilungu cha miongo muonza na inya yulu wathiana cha Kenya mewa meavinye ni koti mwingi ula serikali kumaunya vala kilungu cha miongo etano na thanthatu yulu wathiana meweta kana uiti vanthi ya Kenya timu seo nacho kilungu cha miongo etano na ile yulu wathiana cha nthi menyungunisia kana kisomo vanthi ya Kenya kina mautialu nilivotia vilingi wa movo nitoa mwaka mweu.